hang tua sung thung ah maw, bang hi, bang hi. Tua na a tuamtuam zong ke, bata zong tam thei, Facebook khong, YouTube khong e maw. Tua na khat vei ciang tam thei ciang a, okay, ka lai ka ngah mateng e maw, ding lo ding. Cia, okay, song pet chat hi. Tua le hun zong e maw ki efficient zaw, ki effective zaw maw. Oh, ka ngah mateng ding kei ning e, tua le maw, ka ngah mateng ka phone thih kei ning e, ka ngah mateng ai maw hi dang website khong e, browser khong e maw, pai kei ning e, ka ngah mateng maw, hi ESPN khong en kei ning e. Tua ne a tuamtuam a, tua na hi kul, bian ci le, hun tawh bek hi ci leng e maw, tua measure a hoih hi lo, bian ci le. Ai ve, ai ve. Ngah ma dong. Ngah ma dong. Ai ve, thupi ai le. En den ciang sangsa vai khong koi ci dan hiam ong dong kik nin mate tuna, Sia Pau Nung maw, ZYA pu. Ina zekai le na uh ciang thua cincin maw, ina amah traffic hang, ina amah hi tang hi lo a leng, ya, a zinte hang cin maw, ina. ZYA pen ZIUS tawh na kisem khawm khin maw, ina, ken zong thei mahmah personal ina, tua ciang Zomi Innkuan makai khat ken zong i kipawlna tawh zong thei maw, in guah vai a hi ta le nunga census vai le na kisem khawm. Hi tanga ong thei nai vet lo khat in hun ngah lo ding, Sia Pau hehpihna tawh ZYA bang hiam, minute 5 sang a tam zaw lo in ong gen in ci le cin, ong ci le nang bang teng gen ding. A thei nai vet lo khat kiangah gen ding hi lehang, 2005 kum in ah Zomite i kipumkhat nading le i khantoh nading ci-in ah Zomi khangno pawlkhat i ong patkhiat ZYA hi in ah, Zomite biakna in ong khen in, i minam vai i cihte, i khuazui pau awkaih vai a minam vai ci ahi zongin, a tuamtuam i beh i phung i khua cihte tawh kikhen i hih manin ah, mi a tawm mahmah na lailai kikhenkhen lehang, mite cil luma valkhop zong pha lo ding a, mi in ah nuai net ding ahih teh ci-in ah, khangnote in i nu i pa i khasiat lawhnate kimangngilh bawl in ah, kipumkhatna tawh i minam a ding na semin i minam tawisang ni ci-in ah 2005 kum a kipuan hi a, tua banga nasepna ah itna lainatna lahkhiat nadingin ah sisan hopna tawh mapangin a kitamsa a liamsa Zomite khuituahna in ah i sisan hawm ni ci-in ah a kipankhia hi a, tu laitakin ah sisan bekbek zong a kitamsa Zomite i khuituah nading le a si ding mi khat nuntakna i hotkhiat nadingin ah i hopkhiat pen 1790 bang pha khinta in ah, bek tham lo in ah cimawh dongtuak lamsamte, a si ahi zongin, a na ahi zongin ah, ZYA in ah kemin don in ah a luang i pham pen 647 bang phan a, tua khit tak ciangin zato a dik ding oxygen kitangsam, hih US lamdan a zato in a kisam khempeuh van zo ci hi lo in ah, oxygen nangawn nai khat 2000 cih bangin ah kisap hi in ah, tua pen ZYA in ah i piakkhiat oxygen cina pen 767 pha khin in, misi luang lampi a si a nei kithei lo cih dan in ah luang i pham zong 12 bang pha khinta in ah, tua khit tak ciangin ah miliam i don ci-in ah, cycle khamtung pan khawng pai in ah Kawlpi a cycle kitai ahi zong, mawtaw kitai ahi zongin ah, a don a kem ding om lo, miliam don in ah i kep pen 105 bang pha khin in ah, tua khit teh mimang i zonkhiat pen sagih bang pha khin in, tua bek tham lo in ah Zomite kimawlna lamah i khantoh nading, mi tawh liangko i kikim nading ci-in ah Zomi Football Association phuan in ah, tua panin ah MNL ah i puak khit pen mi 15 pha in ah, tua panin ah Myanmar Legion a lut zo pen mi nih bang hong pha khin in, tua khit tak ciangin ah Zomite in ah a tamzaw in ah internet kinei lo in ah, i gamah cinin, khuatate ah phone line khawng zong om lo ahihna dungzui in ah ZYA kal thu, sim thu kizakna ci-in ah, copy 2000 ta kal khat in ah khatvei ta kihawmkhia in, tua khit tak ciangin ah tu laitakin ah Zomite in ah i minam i itna le i gam i ngaihna, i gam i hi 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 ci-a i muh theih nadingin ah DVD kibawl in ah Zomi lasiam teng in ah mawkna nong saksak in, guitar tum siam a Zen Lian i makaihna tawh a mawkna nong kitumsak in ah, a veka tumsa khumsa a om in ah, a background dingin ah Zogam a mun minthang teng zaih kawikawi a hawmkhiat ding cih tua kisep laitak le tu laitakin ah UNICEF le IOM tawh partnership in ah na kisem in a diakin ah Hakha li i cih Vongmual le Laibung le Tuikhingzang cih mun li ah pan kila in, tua khit tak ciangin ah tu laitakin ah Zomi ZYA zumpi ding lam dingin ah project kigel in, inn mun pen teng 500 man khat kilei khin cih leh a sawt lo in ah Zomi consultation, Zomi Youth Consultation sapkhop ding a, Zomite in i maban deihtaka kikup ding cih ZYA hi in, tu laitakin ah mun 90 le mun sagih ah ZYA Kawlgam sungah om khin in, i ngimna i tupna in ah a kitamsa Zomite khui tuah ding bek tham lo in ah Zomi khangnote in ah nu le pa ahih kei leh i mi masate tavuan piapia nawn lo in ah vaipuakna a mangmawhna hi ci lo in, ei mahmah in ah khangnote in ei hun hi ci in ah i gam i minam hoih nadingin ah mapang ding hi hang ci in ah nasepna hi a, tua i nasepna in ah a kitamsa Zomi, a kithehthang mang Zomite, khasiat in ah khitui a luang Zogam tunnu i luankhi a nul nadingin ah ZYA Zomi khangnote mapang ta hi hang cih leh mun tuamtuam a om Zomi khangnote in i omna mun ciatciat ah i minam a dingin ah mapang in semkhawm ni cih ZYA vai a tomin ah tua zah gen hi ning, lungdam. Ok, lungdam ei. Kum 10, a kipat zawh kum 10 val bang pha ta ci leng mate. In ah a kipat tung lai leh tu hun bang kikhai, hong ki-support dan hi ta leh, no i gualzawh dan hi ta leh, a tangzai dan hi ta leh. Tampi tak kikhai. Tampi tak kikhai cih tak ciangin ah hong kipat tung lai in ah, ci ni in ah bangci a kiphuansak ci hi lo in ah ka pat tung uh a kiphuat tung in ah kei zong a kihel kha in ah a tamzaw in ah li le nga khawng Japan pan a hong ciah Ngai Ang Lai video sungah minta minta mite a kihel uh hi. In pawlkhat in ah Japan piante i kipawlna hi ci in ah hong vuiphansak ziau, Zomi tawh kisai kei a ci pawl om in. Tua khit tak ciangin a makaite pilna siamna le zanggam a khangkhia kitam lolo in ah pawlkhat in no 90 le cih khawng in ah Kawlpi hong tungsuk pante hih Kawlzang khawng ah hong makai nuam se kei un ci ahi zongin ah tampi tak hi in ah, tua khit takteh sisan hopna tawh mapang ding i cih tak ciangin biakinnte mah nget kul a, Zomi khangnote in ah mun le mual kinei nai lo in ah mipi kaihkhop nading zong om lo ahih manin ah pastorte kiangah huhna ngen in ah na pawlpi uh a thu hong gensak un ci a kipan kingen in ah pawlkhat in hong pia in, pawlkhat in hong pia lo bek tham lo in ah a ut bangbang hong ci zong a om, a kipat tung lai dinmun hi in ah. Ahi zongin ah makaite lungkia het lo in ah a haksa tampi phu in ah tu tak ciangin bel ZYA zong na khua uh ah na hong un cih lohsa in ah ko ZYA hong ung, hong sang un, hong lut nung ci in ah ZYA zum ah hong kisiau toto hi zaw a, nidang tawh teh nangin bel za a za i mipi in ah hong letkhan ta hi cih theih dingin ah om in, a kipat tung lai in zong bel ahi ding mah hi a, a kipan tung kuama theih lo ahih manin ah khasiat theih zong om lo a, ahi zongin a diakin ah kuama tekin i minam it in khangnote in ah i minam a ding kisem nuam tek hi cih mu ka hih manin ah tu dinmun hi leh a mi khempeuh phial mah in ah thangpia hi cih tua hong gen nuam ing ei. In a dang i pai ma-in ah khat hong dong lai leng mate. In haksa mahmah ding kum 10 val bang nang na khangno hun a thupi penteng pia ci ni maw, ei idea zong hoih penteng, ei a ding a sem hi leng a limci penteng i hun maw. Nang bang tua ci sep tentan, kua hong sawl a kei le bang khansa cin nei tua ci sep? Kua hong sawl hi lo in ah bangci dia Zomi hi ngang a, Zomi i dinmun ci mawk ni in ah kei ka uk khat ah bang hiam cih leh thu dotdot pen ut kai ve. Tuate Zomite kipumkhat ding cih pen ka lungsim ah om ngiat in, en tawm hang, tawm hang ci in ah, i tawm hang i cih pen sim taktak le hang a tawm lawlawm lo i ve Zomite. Ahi zongin ah i kithehthang mang ciangin ah, i kithutuah loh ciangin ah a tawm bek hi in ah, a tua dingin ah bangci dia Zomite kipumkhat a na sepkhop ding hi, bang hangin ah kipumkhat le hang minam dang nuai ah om zenzen ding hiam cih pen kei i ngaihsut le kei i lungpuak ahihna dungzui in ah kipankhia in a diakin ci leng veina i minam pen paih theih lo hi. Ahih kei leh i minam pen i ut ciang kici dingin i ut ciang kici lo ding cih nam hi kei zaw in ah, veina Zomi sisan a piang ka hih manin ah Zomite kipumkhat nading cih tua veina hang a diakin ah tua hangin ah a kisemkhia le haksatna tawh cih zenzen in bel a diakin ah ko makai teng sung bangah kei a zawng pen le a daipam pen hi in ah haksatna ka lawmte tuah sangin ken nakpi takin ah tuak zawng cih ding hi. A hangin ah bang hang hiam cih leh kei zong lukhat in ah inntuan ka hi a, innsap dinmun ah om in ah tuni tan inn a kisap bek tham loin tate li bang zong sang a kah dinmun ah ki-om hi in ah, innsap tawm tua khit tak ciangin ah i neihsa i lamsa bangmah om lo kawmkal ah ka lawmnu bangin ah bang hong ci ngei hiam cih leh, upa aw, na lawmte hi leh inn tawh lo tawh taih neih ing ne amau a omsate hi a, nang hizah a na buaipih pen ei dinmun zong nang nong et zel nong khual ding kisam hi hong ci thei in ah, lawm aw lungkham ken, Pasian in ni khat ni teh thupha hong pia ding hi ci-in tua tawh kidawng in ah, tuni tan a kiding hi a, mi a ding in ah mi dinmun pan in ah a haksa kei phial zong in ah kei dinmun pan a ding in ah bel nakpi tak in ah haksatna tampi om. Ahi zongin ka lungdam mahmahna ahih leh ka khangno hun sung, gentehna in ah sang ka man 2004 India pan in ah MTh ka man ciang in ah mun dang ah ka sep ma in ah bangci dia tem bang hi leng ka hiam mahmah laitak, tua laitak pen Zomi le Zomi khangno a ding in ah a kizang hi a, bek tham lo in ah nungak bang hi leng zong ka mel hoih laitak, mi hong ip lahna teng ka virginity pen Zomi ta ding le Zomi khangno a ding ah a kizang hi a, tu in ah kum 10 bang hong tun tak ciang in ah nidang ciang in ah tua zah in ka hat zo nawn kei phial zong in ah ka pal lai hoih pente Zomi a ding in ah pia ka hih man in ah kisik lo in ah angtang mahmah hing cih tua hong pulak nuam ing. Lungdam. Ai ve, lungdam mahmah in ah, no dan a sem tantante mah i om ciang mate a kikhangto hi ci, ei pen i sang i veng a Mizote Nagate kipha nai lo deuh maw, hih kipawlkhopna lam ah hi ta leh kisupportna lam ah hi ta leh mate in i vengte kipha nai lo in ah mailam ciang bel kipha toto kha in cin mate in lungdam mahmah in ah den ciang in ah mailam thu tawm, ZYA mailam thu tawm kikum lai ni mate, tua ma in ah Lialian mate in Lialian ya, amah pen nurse maw, registered nurse in ah, a masa in ah mate in amah kum 4 khawng sem khin mate. He, kum 4 sem in ah, ei mite nursing a kah tam simsim e maw, pasal zong hon khan mung in ah, nurse pen hi tang a sem khinsa, a kah khinsa, a sem khinsa khat mai ciang mate, a masa in ah dang dong nai kei ni in ah, tua kum 4 na sep sung nurse sep pen nuam na sa hia, a nuam in nuam na sa hia, kei le bang ci sa na? He, i tu ka sep zawh pet kum 4 pha ta in ah, kei bang hi leng zingsang shift sem, khat veivei ciang mihing i ciang a nasep cih pen zingthawh tua dan khawng bel ki minor ci mai ni maw, haksatna. In ah ken tun hi leng ICU, intensive care unit ah sem in ah, tua teng ah hi leh pen mi cinate ci mai leng a si dekdekte hong kipuakna mun hi in ah khat veivei ciang emotionally, physically, mentally bel kigim, tua bel ei i nasep tawh a hia a hong pai. In ah a huam a en ding ci leng tua den ngaihsut, tua dan a haksatnate om zenzen hang in ah tua bang a mi cinate, amau innkuanpihte a lungkham sinkham penpen hun vua ei amau a ding a taphet taptaung pan a maw, amau noptawmna pia kha ding. In ah tua ka ngaihsut ciang pen bangbang ka tuak zong a, at the end of the day hi leh noptuamna maw, Pasian nasem bang a kingaihsun ing e maw. Hin tua hai. Ok, nuamsa. Tua ciang mi huh, sum ngah bek zong hi lo in mi huh mate, in mi huhna mi a cimawh mahmah laitak a huh. Tua banah nurse pen nasep hoih hi napi in khat veivei nunglam hi leh Ebola bang om ci mai ni, hi virus a lauhuai mahmah om mate. Tua dan ciang no koici khansa ci mai ni, na khong nasep khong a khawl sawm khong na maw ya? Tua ciang bel i US te gam thupi cih mah bang a, tua banah outbreak om ciang amau bel hoih tak a hong prepare uh e maw. I koi dan a precaution la ding, tua dan patient te hong pai hi leh bang department ten handle ding cin a siavuan, a nurse, a mi khempeuh a tension i bang ya a vekpi a amau prepare khol tua leh ki spread lo ding e maw. Oh, kiging khol sitset maw. Kiging khol sitset in amau ei hoih tak a hong train khol uh. He. Ai ve, bangzah ta kiging zong bel thupi mate. In bang ci leh, bangzah ta kiging zong na khat hong kilawh thei ve mate, ta Dallas a zato a maw, Presbyterian hi am kha di ciang tua numi kha zong ngah kha maw. A yang lungdam e in ah, nurse ci leng nang ei mite leh hi ciang a, i nasep dan hi ciang ci leng, ei mi tua a kah laite maw, ei mi a din general in ci mai ni maw. A hoih lel, bai kituak na sa hia, hoih na sa hia? Kei bang, kei muhna bang hong gen ding, kei experience hong gen ding hi leng pen, ko hi teng ka tun uh ciang hi leng, ei pen first generation US gam ah tung suak in ah, ei le ei pilna zong, ei le ei nuntak nang i zon kul in ah, a tua ciang hi leh pen mundang major te ka et ka ngaihsut ciang a hi leh pen khatkhatte hi leh nang sang bachelor ngah, master ngah, nasep zon hak cih khawng om thei e maw. In ah hi nursing hi leh pen a uk, a uk lo cih zong thu khat. Ei nuntakna tua ciang a thu khat ah hi leh zong hi gamte tawh level, professional level ah i nuntak kul e maw, ei gam thupi, mun thupi tung hi mawk i ciang a, amau standard tawh zong i om kul. In ah tuate ka ngaihsut ciang a hi nursing hi leh pen en kum 2 sung associates tawh hi leh amau license kiphi thei. License phi in ah tua tawh nasep kingah thei. Tua nasep kawm a en a dang sang zom nuam maw, a dang interest nei maw, mundang business lam ah pai nuam maw cin, A hiang nursing nasep pen job security na om den ding. Ina ei hi dan a khangthak ten a ding bang hi leh stepping stone ding a pen e maw, hi profession la hi. Tua ciang i nasep security lang pia, ei le innkuanpihte lang vak zo ding a maw, mu ing. Ciang nurse pen nasep a dangdang sang tam zaw mate, kingah zaw deuh mate, i nasep i man ciang. In tua ciang nang tu man hong gen associate degree cin kum 2 buai tawh ci mai ni mai pau ina. Kum 2 buai tawh a license kiphi thei a state ah. License phi leng pen register nurse hi na, khasum a hoih bek mah ngah, tua bachelor te zah mah ngah lel maw. A kinai. Associate tawh bachelor bel a zato tawh zong bel kisai te maw, i state omna tek tawh bel kisai te. A hiang bachelor hi leh bel pek khat pek nih tawh dan bel tam zaw in a hiang mating mah ying. Kikhai lo maw. Oh, ai ve in. Associate ciang a hi RN ngaihna, tua ciang en na sem kawm thei, i uh le part time maw full time a maw sang a tua ma kah thei mate. In tua len tua mai na gentehna bang no hi practical dan khong na tua associate na kah lai na hi lai na sin khul ciang maw practical khong na sem pah uh ia. I nursing program pen ci mai leng a tawm hun sunga amau lailang hilh tua ciang experience ding ci ne maw, zatote a clinical ong sinsak pah uh. Ina a thupi ka sakna hi leh pen en first semester in kah khit ciang hi leh pen amau basic nursing care ci ne maw, hi bang ci ding hia, tisate ci khong hi, sikhum khong, blood pressure khong bang khong measure tua dante e maw ong hilh khol uh. Tua tawh hi leh pen amau en zato khong a zong sem thei. Ina tua zato khong a i sep thei ciang a tua tan zong experience kingah. Ina tua kawmkal ah hi i major i lo i semester sim i subject tawh a kituak a clinical ong sinsak uh. In tua tawh hi leh en experience nei toto. Ina lai ong hilh kawm vua tua clinical ong sinsak uh i ciang a sang i man ciang a hi associate degree tawh ahi hang ei pen ready e maw. In a hiang bel nasep laisin a nasep a experience ngah sang bel a thupi zaw bel om sam kei ne maw. A hiang tua sang kah bek tawh zong hoih taka na kisem thei. Ok, ok. In semester khat khong na kah khit uh ciang no part time dan a i nurse te tawh na sem khawm thei mate. In experience langah tua ciang ei sum a hau lolo te dia sum ngahna lei kam ei le a kisupport kawm suang mate. Ai ve, hoih mahmah ina nang community college a kah masa tua ciang nursing associate kah mate, tua tawm nong gen thei dia. I kei zong kia tan 10 Kawlgam pana tan 10 ong ina hi teng kong tun ding ciang hi leh pen college zop nang hi leh bang ci ne ko kong pai uh pen gel khol lo lua kai ciang bang SAT, ACT cih khong bang khong kisamsak uh e maw, hi taka sang kah na dingah. In ken tuate la na nei khol lo. Ina sang kah nang pen ka tan 10 ong singin tawh pek mah ai ciang a sang ka kah nopna te hi leh pen ong let khan lo uh. Ina tua hanga amau i cin nang kong let khan nang uh hi leh pen college student a transfer student dana hi leh pen e maw ong let khan thei nung in tua ding hi leh pen community college te a pai leh te amau hi na high school diploma tawh ong let khan thei un te ci. Tua ciang a notary khong bang khong bawl ina tua ka in gei vua community college a tua dana hi Com 1, Com 2 basic general courses te la ina college credit 24 ka neih ciang a tua ka sang kah nopna maw, tua ta nursing program dinga apply ina tua teng pana nursing program lut. Community college a kum khat le lang, kum khat kim kah maw? Kum khat. Kum khat te ciang tua na nursing school, na nursing program pen kum khat kim sawt lai? Ka nursing program pen kei ka associate ka masa, tua pen five terms, kum khat le lang. A kigawm a kum nih lang khawng a nang register nurse ngah mate. Ai ve, lungdam ei. In Kawlgam pan tan 10 ong maw? Ai ve. Den ciang ina sang nang hi tanga scholarship ngah lo ciang koi ci ki support ci khawng den ciang kidong lai nin mate, tuna ya Kim mate, inn teng nu ci nina Kimpi mate. Ina nang e le hi tanga high school pan kam maw, middle school pan pan? Kei pen ka tan 9 pan kipan a ka tan 11 ciang a graduate. In hi tang pan tan 9 pan panin 11 a graduate. In 12 kah nawn lo cin koi dan? Bang hang hiam cih leh kei pen 12 ka kah ding ciang a ka kum 18 cing ai ciang a tua pen kum 18 cing leh kikah zuak thei nawn lo a maw, graduate kul ding cin ka credit neih teng tawh graduate sak uh. Aw, aw, aw. Ai ve, nang zong a lap lo pawl mah mate, ina ei a nau cia pawl ci ni a mate, ei zekai pawl mate. In hi thei le bel US pen tung baih thei thei leng hoih ci mai, middle school kha tung leng bel na tampi tak kilap man mate. Ei a lap lo pawl a ding mate, ina nang bang lap zaw tham cina. Bang haksatna tuak tan kua na hih ciang, Manglai hi ta leh, ahih kei leh mi tawh kithuahna hi ta leh maw, bang haksatna tuak? Ei pen Mangpau theihsa a pai hi lo i ciang a maw, tua ciang a i lai, a lai hilh dan zong pen ei Kawlgam tawh kilamdang e maw, amau presentation cih mah, group work cih mah tamsak e. Kei pen ci mai leng introverted pian in lawm bawl khawng pen hi dan a kiva pha lo e, tua khawng lam ciang a bawl tha nem mahmah. Ok, ai ve, ai ve. Maw ina, tua ciang a yang maw nang ong zo veve ci leng, mate hanciam mate. In, tun na ngaihsut kik ciang tua high school lai i theih zong, i theih loh zong tampi tak om ci ni mate. High school lai na hih ding a kilawm na hih loh khawng a om hia, kei leh na hih loh ding a kilawm na hih khawng a om hia? Ka hih high school lai khawng a pai kik thei hi lang ka hih nop bel ACT khawng mah, SAT khawng mah mate, practice, practice ding na, tua ciang a tampi vei mah tuate i test ding na bang ci ding hia, ACT mat hoih penpen i ngah dong hi ding. Tua khit ciang, college apply khawng pen ko state sung bek a en lo ding, ken bang leh 2000 bek siang maw. Tua lo na out of state khawng zong ngaihsut ding, koi pen in scholarship tam hong pia thei ding cih khawng ngaihsun kha leng tua ding. Ai ve, scholarship te kan khol ding mate. In nung kum ina hia a masa zaw in hih pen a nihna hi mate i forum i ong kihel ten ong gen pen mate SAT te, ACT te pen, tan 12 ciang bek kiphi thei hi lo mate, tua mah kiphi khol den thei. In min phi khol, phi khol ina 12 kim ciang amau na tua tawh na familiar mahmah ta mate, 12 a kah ma tung khawng a phi ina mat tampi tak ngah le amau tua tawh na khol ziau ta mate. In ei mi thak pawlkhat in tua kithei lo 12 man ding hi ta, SAT thei pan mate, i theih ciang zekai ta mate. In tua banah scholarship te kan khol ding, kan leng tampi tak i kan nang om ci dan mate. Ina, ai ve, in nang tuna private school a kah mate. Ina, private hi college, university ci ni maw. Ina, sum haksa ding den ciang ina sum koi dan a nang ki-support cihte pawl kidong lai nin mate. Tuna Sia Ya Tuang maw, Sia Tuang ci khang ina Tuang kiang a maw. A sawt un Sia Mang khan ci na mate. Ina, MIT hong kilutsak hoih mah mate, sang hoih mahmah. A yang hih US News khawng a check leng, Harvard te, Stanford te, a tuition fee check leng, a tuition bekbek zong 70,000, 80,000, 60,000 ci mai ni maw. 50,000, 60,000 kim ci mai ni maw, tuition zong tam mahmah. In, nang scholarship ngah mah kikoi cia support tua tengah? He, hih, kei ka sangkahna bang hi MIT khawng bang hi leh tam man peuhmah e maw, ei out of pocket pe ding, ei hi pe ding hi leh 60, 70, 60,000, 70,000 kum khat bek e. En teng pan ei kum li kah sawm ding i ciang a tampi tak tung in, ahi hang amau a endowment pan e maw, hih amau i alumni te, tuate khawng pan donation tua a tuamtuam pan e maw, amau fund nei uh e, a sang pan fund nei a ciang a, kei bang hi leh ka lut a leh maw, ka financial, hih ka in financial letter te khawng e maw, a vek a pia in e maw, ka financial, a teng teng pan amau, MIT bang hi leh, a vek a maw, full financial aid a hong pia. En teng pan a thupitna hi leh hih tam man ei, kah zo kei ning ei, tua na maw, tua na ngaihsun lo ding e maw, in, a thupina hi leh apply ziau ding. En teng pan sang thupi ten, ai kia leh sang ten e maw, hih hong date vua leh maw, nang na kah theihna ding a maw, a sempi ding a hong bawlsak ding e. En teng pan hih, a thupi pen e hi leh maw, amau, en, apply leng bek e maw, amau hong date lam bek e, kithei pan ding e. Ta ciang a, tua khit ciang e, i tan nai zong, i tan nai lo zong e maw, aw, ken kah nuam mahmah ing, ahi hang e maw, tawmcik sum haksa pian hi e. Tua na gen leng e, amau zong a financial aid office khawng pan hong huh thei, tampi tak hong huh thei. Aw, ai ve maw, in tua pan tu nang Harvard ah pen, nung a bel Soros Fellowship ngah mate, mi US ah, US bup ah, ei new immigrants te hi mate, ei mi thak te ya. He, mi thak hi, immigration, immigrant teng. Immigrants te, mi 30 kitel mate, in a pil teng. In tua ngah, in tua pen nationalize in hi sang kitel lo ci ni mate. Tua ngah, tua ciang Harvard pan in amau i, Harvard i financial aid ahi ta leh, huhna na ngah sum lam pan? He, hih kei, hih tua MIT khit ciang hih Harvard ka kah pen maw, MD PhD program cin hih, MD pen hih, medical doctor maw, te pen PhD pen hih research lam, tua combined degree e maw, tuate pen hih kumpi ten NIH maw, National Institute of Health ten hih, MSTP cin, MSTP grant maw, Medical Scientist Training Program, tua teng pan e maw, kum 8 sung khempeuh hong support na ding a maw, amau, hih, support na ding a, grant om e. Tua, tu laitak leh tua tawh, hih MD PhD ka kum 8 sung tua fund pan leh hih Soros Fellowship tua gel tawh a ki, scholarship a kingah hi. Sum bel kicing mate. Sum bel kicing. Tua ciangin ah MIT ah nang research hi ci ni maw. Amah bel kinai Boston gei tuak ci mai ni maw. Ina minute 20 khong bek kipai. Oh, tua le no, amah kilei kihei koikoi ve ta. Pai, pai zaw zaw. In, ai va tawmna a point pi pen bang hiam ci leh, sanghuite pen a price a tam hang lau lo ding mate. Amau hong accept le, pil ciang hong accept le, amau a sum ding. I neih kei leng vaihawmsak ding ci mate. Amau hong ngapsak ciang e maw, amau hong accept khit ciang en a situation pen en a control hi ta e. En ta, oh, nong deih va le maw, kei hong pai nuam ing, ahi hang, hi haksa pian ni, a kia le hi sang dang in e maw, hi hong pia zaw ciang a maw, no, bangzah, tua na kinih thei e, a ciang a, a thupi penpen hi le, i apply kul ding. Maw apply kei leng maw, lut khuan om lo ding, a hiang apply leng bek e maw, tawm ta i chance om e, en tawm pa, apply ding, tua na thupi sa ing. Ai ve lungdam mate, khangnote na i apply limlim ding, sanghoite apply ding, i ngah le lut lel ding mate, sum nei ta leng nei ta kei leng kan ding, dong ding mate. Dong masa den ding. En, ai ve tuna Lialian mate, ina nang scholarship full a ngah khol lo, ci mai ni. Ngah lo maw, ngah thei khang in maw, in hak kicing lo ci mai ni maw. In kikoi ci support to tuan na nursing na kah sung kum 2 lang khua zo ci leng maw, kikoi ma kum 3 khua zo ci leng. Koi kong tuna kipan pen i kan ci mai leng innkuan tawh kitung vat hi maw kai ciang a maw, i hi nuntak nang bang nang tua zon kawma sang lak zop loh phamawh. In sang bel nasep ding ka hi a le bel kei bel pilna tawh maw sem nuam. Ina tua tintan ka, tua tintan hi le pen certified nursing assistant cin CNA. Ka na tua hi le pen ka kahna zong hi medical lam pai nuam kai ciang a, ka nursing program te tawh zong aman ong i ong experience ong pia to ding e maw. Cina tua ka kah kawma ken na sem. Ina tua community college ka kah ciang zong full time ka, tua ciang hia part time a na sem. Tua ciang nursing program ka kah ciang zong full time a ka, hia part time a na sem kawm. Ina khat veivei ciang bel lai bek mah e maw, i exam khong bang khong om ciang hi le bel lai mah, USA pe lai mah, a first e maw, a koina, tua laite, a bang cia i easy zaw deuh, a week tua dan khong ciang bel shift khong bang khong hi le bel a tam pick up zaw, spring break khong, summer break khong hi le na tam sem zaw, cina na sum kholkhol le maw. En tua le a mai semester a ding tawm, nop tawm zaw deuh, cina na hi he. Ai ve, lungdam ei mate ya, Kimpi nang zong scholarship ngah maw ngah lo, kicing maw kicing lo? Kia maw kicing lo ci mai ni maw. Kicing lo ci ni maw, ina. Ai ve ei dinmun kibang lo mate ina, ei mun tawh i hanciam ding thupi ka cihna maw ina. Tua ina nang tuna private sang kah ci leng financial level tawm om ding mate, om koikoi ding ina. Kicing lo ci leng nang part time khong na sem maw, full time khong na sem? Kei zong part time na sem maw. Part time na sem, full time kah maw. In, kal khat ah nai bangzah kim na sem? Nai 18 pan nai 25 ci dan. Ok, ai ve. Thupi mate ina. Tua i genna pen ei i tun hun kibang lo mate, pawlkhat ten high school lap mahmah in scholarship teng na ngah thei uh. Pawlkhat ten ah i bangzah ta i pil zong kilap lo ci mai ni mate. In ei bat tattan i ban zawh ding thupi mate. In tua banah tuna sang lam bel man ta ve hang ina mate. I sang kah kawmkawm in kibuai teng mah mate, sang kah buai nasep tawh hi lai mate. Minam a ding na le bang khong na, ama na pang zia la nang i man sunsun ciang. Hi dan a mate, ya i mipite na zato pai nuam ahi zongin a munmun ah campaign ding khong a kisam ciang, ong sap ciang, pai kawikawi ci dan hi na, tua khit ciang a khatvei ciang biakinn khong a mate Sunday school khong huh khong a kisap le huh ci dan maw. Ai ve, lungdam ei mate, na sang man ciang a le bang, mapan sawm bang lam? Sang man ciang zong mate, ya, i thahatna tawh i pan thei ahi zongin mate, sum le pai i nei le zong, sum le pai tawh mapang khawm ni ci. Ai, lungdam ei mate, ya, Lialian zong tua mah dong ni maw, i nang sang man ta lai na i ciang maw, tuna, a ing bel tawmcik part time a kah lai mate, i online khong tawh ina. Bang na sem thei tam, minam a bang nong huh thei tam, tua zong na huhna hi pah maw, i minam na sem na hi pah dang khong zong. Minam a ding bel ei hi zawh zah ei tanai talauh maw, huh nuam ing i thatang cih zong hi mah, sum le pai zong cih mah, a hiang hi dan a mi i makaite i thu mang zong minam a ding a mi picing khat i hih theih nang e maw, tua zong a huh kawm hi kawm he. In thu dangdangte bel i ei theihsa ci mai nang maw he. Tuang nang e le na sang man ciang. Sang man ciang bel hi ei minam a ding e maw, hun piak ding teng pan, hun i zat ding maw, tua thupi sa mahmah ing. In, ahi hang, kei mai long hun ciang hi na, seiyong khawng a e maw, tua ciang a i hun i piak thei lo hi kei a le, sum le pai mah, maw, hi na, i hanciam ding ken thupi sa ing. Ai ve mate na hun nong pek zo kei le mate na sum uh mate. In fundraising ciang ciamteh mahmah ding kai ve maw, in Zomi Innkuan te na, ZYA te zong ciamteh khan te mate. In lungdam mahmah in a, tuna a tawpna lamah mate i view tawm cilik a tom no tan kidawng nin mate i hun a man mah in maw in. I view lam tawh, tua mah in a, ZYA pu ka dot nop mahmah in a. Tu ciang ZYA pen kikhangto ta, mate tua mah kum 10 na pha lai ua, kumpi a cini kibang lo, communist nuai ah, mate mi kumpi gilo nuai ah. Tua na bel democracy hi zaw deuh sa, mate ki free zaw deuh. In tua ciang mi zong khang, membership zong khang mahmah ta, khua kawikawi om kawikawi in a sawt lua no, na thukhunpi uh pua ding mate. A tom mahmah in a minute 1 minute 2 sungin a maw in. Tua thukhunpi a lui le tua thak pen bang kikhai tam, bang ci hoih zawk ding. Hih munah dena, Zomi Youth Consultation sap ding ci i thukhun tawh zong kipawl dan ding. Kipawl dan ding ci-in ah pawlkhat in ah, Zomi khangno kipawlna cih nuai-ah, a munmun a omte a kipawl deuhdeuh ding cih tak ciangin pawlkhat in ah Kawlpi nuai-a a va lutsuk ding cih khawng a ngaihsun e. Ngaihsun ahih ciangah pawlkhat in ah, Kawlpi sangin ah Tedim kilian zaw, ahih kei Tedim sang Tonzang innpipa tutna hi in Tonzang ate kilian zaw cih neng a kipan ei dita sue lungsim om e. Tua ahih ciangah hih, amah upadi, a cikhan upadi khat suai kei leng lah matpung kiten thei lo ahih ciang. Tua suai in ah, tua tungtawn a matpung ten kumpi ah i ngah ahih dungzui in ah, tua sungah nang koi mun haksa sa na hiam ci-a, a ban a ban a kikum to ding in ah tua consultation pan a, tua pan a i vek a i telkim tawh, thukimna la a vaipuak dan, kalsuan dan kipan ding ci hi in ah, puah cih lian sangin zong tua sung pen suak taktak a bangci dia, na thawngsit upadi dan a khel thei lo ding cih hi lo zaw in, tua mun ah koi teng thanem sa a, koi teng lungkim lo i hiam cih limtak a suak taktak a kikum dingin khelhuainate khel to ding cih. Ok. A khelhuaina lakah tuna ka theih khialh kei leh ZYA in membership la nai lo mate. Tua ciang, membership cih pen Zomi teng hi pah cia tuat phot mate. En tua ciang in ah makaite pen mipi in tel lian nai lo. En tua ciang, tua a thak ah mipi member ten ah makaite a tel dia, tua hun ciang. Membership la lo mipi, mipi ten ah makaite a tel dia he. In tawmcik khat tua hong gen beh ning ah. In ah, membership Zomi khempeuh cihna sung panin ah active member cih hong kila dingin. Active member te ahih leh, sum luhna sum zong khia ding, kumsim fee zong om kha mai ding maw. Tua hong kihih to dingin ah, tua active member te in ah, a active member teng in ah me pia thei ding, thu sung thei ding, in vaihawm thei ding, makai ah zong kitel thei ding in ah. Tua active member khempeuh in ah makai telna ah zong vote a pia ding. Ok. In tua khit tak ciang ah, gentehna tua i kipawl dan ah hi leh suak taktak a ei mun tek ah a ki-om hi in ah, makai zong ei mun tek ah suak taktak a a kitel phot. In ahi zongin ah, ZYA, Myanmar Myin Committee in ah a vek a tu laitak ah a ki-control phot suak. Ahi zongin ah kitelna om lo cihte kei bang 2012 ciang General Secretary hi in ah kitelna bawl in ah ei bangci dia member i bangci, Executive Committee a tawm a tam cih hi lo zaw in a om zahzah tawh kitel in kei bang, General Secretary ang, bangci dia kum 6 val bang sem khin kha cia kei khawl in tua a sem Mung Kam Suan Mung pen a kitel a kah mah ahi ve. Ok, ahi zong in ah Zomi bup in ah tel kha nai lo. Bang hang tel kha nai lo hiam cih leh Zomi bup pen active member a lut nai lo. Zomi member en Zomi bup tuat in amau kiang pan member cih phalna la nai lo mate. Tun Zomi in kam le kong member cia mi khat gen ta Lunpi bang member cia ka tat mah lo le ko Lunpi member na ut hia? Ama phalna la mate, tu ciangciang tua kei nai lo. In mailam ciang bel no hih sawm mate, member khat na ci uh pen active member hi leh ama kiang pan member phalna la ding mate, kei member ut meng cia lo ding. Tua khit ciang tua nun vote khuan, tua pan vote khuan ngah ding mate, kum a cin nak leh. In ai ve lungdam e, in tua ciangin ah, nunga zong hia TYF pu ka dot hi in ah, hia Tuang maw, Nung Sian Tuang, i pu Nung Sian Tuang in ah. A zenzen in ah constitution a hoih leh, i thukhunpi a hoih leh, kipawlna pen i kigawm thei dia maw, kipawlna USA bel zat a US om in ah, Kawlgam bel hong tam pian simsim e maw, a nasep lak kibang lel, ai ciang mate, ka ci uh leh, thukhunpi hoih leh, mi khempeuh pante ko zong lunglut ning ci ven maw. Tua tungtawn a comment maw bang maw na pia nuam e nang? Pia nuam mah ing. Amah Kawlgam a kipawlna tampi om i cih pen pawlkhat pen local NGO i ci diam, charity. Gentehna in kei Sia Pau No, Sia Pau No Charity Foundation ci-in ka phuat leh phuat thei ahi ve. Member zong a lunglut zahzah tua ka lak thei ahi ve. Ahi hangin ah ZYA Zomi khangno kipawlna pen minam kipawlna hi in, minam tampi om lo i cianga minam kipawlna pen khat bek om ding ahi ve. Tua khit cianga minam kipawlna le tua local NGO i ci diam, charity nasep tuamtuamte pen i hel khak lo ding. Pawlkhat in tua charity nasepna tuamtuam ah Zomi khempeuh kaih sawm in, huam sawm in, Zomite kipumkhat nading ci-in ah phuan kawikawi in ah minam kipawlna le tua local NGO tuamtuamte i khensiam ding khat. Tua khit tak ciangin ah ZYA sungah lut thei, lut thei lo ahih kei leh constitution in huam, huam lo tawh kisai in amah ZYA i policy i theih ding kisam a. Zomi, ZYA a cih lian kei leh kuakua ahi zong a kisang lo. Gentehna in ah nunglam in ah Zampite bangin amau ZYA lo deuh a kipawlna khat uh tawh hong lut nung ci-in ah hong gen in ah, ZYA policy ah i min mahmah ki-uniform sak ding ci hi in ah, ZYA Zampi na cih hunhun un ah hong lut un. Tua lo in ah i policy ah i min tawm khat i kilamdansak le tua i kilamdansakna in ah bangci dia nungkhau, a nung pan a a kai ni loh khat na maih ciangin ah i min ki-uniform lian ding ci ahih manin ah kisang lo a, ahi zongin a sawt lo in ah ZYA Zampi ci-in ah hong lut kik uh ci a kisang. In ah a tua khat i tel ding kisam. Okay. A ve. A yang amau local ah amau leader te pen amau tel ding. Amau deih te hi ding. Gentehna nung sian tawh man te ding mah ZYF ten a deih leh amah mah leader. Amah mah leader. A kitel ding hi nak. Okay, lungdam e in, Zomi Innkuan dan, amah Zomi Innkuan forum tua ta kitel ci mah in maw, in local te a makai te ding te pen a makai, a mi ten tel maw. In question nih hong dom khawm ning, a phi zong a ngahsa hi pah ding in maw, khat ah tawh hong gen tawh kituak in mate. A nih a kizom in hong dong ning, a tom thei penpen hong phi in hong dawng in la maw. In ah, a masa in ei mi sungah minam base kipawlna gam khat ah ci mai ni, Kawlgam, US gam bel a tuam ci mai ni maw. Khat om hoih sa ni, ahih kei leh tampi tak om a nasep khop ni a, hoih sa ni a, tua hong dawng in a nihna i Zomite i khantohna dingin ah biakna vai le minam vai maw, ahih kei leh state le church ci-in ah maw, kikhen le hoih sa ni a, kigawm le hoih sa ni a tua. Hih thu tawh kisai in ah, minam vai kipawlna a tuamtuam tampi om le hoih sa na hiam cih tawh kisai in ah, a tam a tawm zong thu khat in gentehna in ah, ZYA bang a khangno kipawlna lah hi a diakin ah lumuzi lamsang, social lamsang a kisem ahi ve. Tua ciangah tua lamsang pen om behbeh le, bangci dia Zomite kipumkhatsak hi lo ding, a sat khamkham hi ding. Tua mah bangin ah politic lamsang ah zong bangci dia tampi om lo ding, hoih in ah nam khat limtaka ama lai a sem ding. Tua ciangin ah biakna zong limtaka ama lai a sem ding khat a om ding in ah, suang thu thum i phak ding, lumuzi sem lam, nainganzi sem lam, tua khit tak ciang biakna lam, tua teng pen suang thu thum a khauh mahmah i om ding. In ah en i Lai Siangtho sungah, na buk mun khat in lan cilbawl kei in na khaute sausak in a cih Isaiah Lai Siangtho pen bulphuh mahmah in ah, ahi hang i zat loh khat pen na khetphim kiptakin khem ni a cih pen, en ei khetphim kiptaka khem lo in ah, i khau sausak i cianga mi khat hong palkha a awkamte ei tua lamah tai in ah, ei lamah i kaih ding pen kai zo lo in ah, a hua lamten hong kai kham mang ahih cianga tua pen piahtana hi in ah, nainganzi ahi zongin ah, lumuzi ahi zong, batazi ahi zong, a thum in ah hih thum pen a kipalkha ding zong hi lo, a luang khawm ding hi a, hih thum kipawlna a kician mahmah om ding tua. Ai ve mate, in tua question mah lawmte hong dong sawng ning mah, tom thei ten hong dong vo. In thei lai heng mate, a masa in ah, i kipawlna, US bang hi lo khat bek ci mai na, ZIUSA kician mahmah in ah, minam base. In, kipawlna khat om le hoih zaw, kihat zaw maw, tampi tak om le kihat zaw cih leh, biakna le minam vai khen ding maw, gawm ding cih nang muhna. Kei muhna bang hi leh hih, nambat khat maw, hih i minam le maw, i biak pen maw, a nih a thupi mahmah. Mate, a nih a i excellent mahmah ding a, i hanciam kul dingin, ahi hang hih pawlna khawng hi leh a tam a tawm sang e maw, koi effective, koi strong zaw ci e maw, i ngaihsut kul ding hi e maw, inteh ban koi dan strategy tawh e maw, effective pen ding, tua thupi sa ing. Inteh pan hih minam le pawl, minam vai le biakinn vai e maw, tua dan hi leh e maw, khat veivei ciang conflict of interest om thei e. Mangte ciang conflict of interest om thei ciang a, hi a separate ding maw, ken tua thupi sa ing. US te dan a maw, US constitution a separate ding church le state maw. Lian Lian nang e. He, ken zong hih minam vai e maw, kipawlna hi leh pen, ei minam khat, i piankhiatna mun khat, i biak Pasian zong khat, in hong bawlpa zong khat, Tua i cianga kipawlna bel khat ah i vekpi a kigawmkhawm ngeingai thei le hang tua thupi sa ing. In tua ciang i neu lai-a Kawl laibute khawng ah zong tua teacher e maw, khat a guai zo tawh tampi tak group om in tua amau strong zaw e. Tua cih zong i vekpi a phawk lai ni na, ken zong tuamtuam phawk lai ing ina. Tua pen zong ettehna maw nei ding ina, i vekpi a mun khat ah omkhawm ngeingai le hang picing zaw ding ina, hat zaw ding in i minam pen tawisang zo zaw ding cih kei upna hi. Tua ciang minam tawh hih pawlpi koici pai ding cih pen, minam i cih pen ei minam, pawlpi cih pen ei biakna kisai lo maw. Ina hih khat le khat zong ei i ata ya ata chet om, khat khatte Pasian lamah kiva mahmah, khat khatte hih politic lam kiva mahmah. Mi khat khatte bel mun khempeuh ah a ata om mah. Ahi hang ina en ei i line teka hoih taka masuan ina, hia lama ten zong amau line teka hoih ta masuan ina, i vekpi a lettuai ngingi a maw tonkhawm ding ina, i minam zong lamsang ding, ei pawlpi tek zong lamsang ding ina, i ngimnapi pen vantung gam i tun nang. Tua i cianga tua mah bulphuh ding ina maw, i leitunga i om sung tua mah i siaten zong tua mah ong bulphuh ding in i mipi teng khempeuh ong hanthawn leu mah thupi sang. Lungdam. Christian i hi leh vantung gam mate i bulphuh. Ina nang zong tua mah Christian kibang. Ken ba kipawlna a neu nono i neih sang mate hia i ZIUSA dana a pi khan nei ding na i veka kigawmkhawm ding, semkhawm ding, tua le tangtung zaw ding hoih sang. Tua ciang kipawlna hi i Zo minam kipawlna le biakna pen kipawl ding hoih sa keng. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek bia hi napi hanga, ahi hanga mate i biak dan, i doctrine kibang lo ahih cianga i upna na kipai ding ahi zongin mate hi i Zo minam ah i vekpin kigawmkhawm kik leng tua hoih sang. Minam le pawlpi pen khen ding mate, khen ding a yang i member te ai ding a nia thupi, a nia tavuan ci ding mate, a nia minam vai sep dingte sem ding, piak dingte pia ding, pawlpi vai zong sep dingte sep ding, piak dingte pia ding. Pawlpi sep hanga minam thi lo ding mah, minam nawngkai. Pawlpi a tam pia lo minam a ding sum om nawn kei ci lo ding mate, tua mah bang a lehlam mah minam vai vive sem kai ciang pawlpi ah bangmah khel zo kei ning ci lo ding mate, member ciangah i khel tawh na khel ding. Ciang upna pen Christian kihigai lo thei maw, nidang ciang Laipian zong kiom thei, Buddhist zong kiom thei, tua ciang ding i muh khol kul maw minam vaiten. In a tawpna ah mate ina Zomi Innkuan US tuni a host dan kei a inntek ci ni ina mate, no zong bel member hi uh ci ina. Hih teng hih nangmah pen hong pai la mate, Zomi Innkuan US pai a hoih na sakna le kisam na sakna lai khat ta hong gen vo le. Ken hoih ka sak bel mate hih dana i Zomi Innkuan a kipawl ka ya mate gen vai lam a zong hoih sang. Bang hiam cih leh hih tengah pen sihna i tuak ciang tam man mahmah ei le ei a kivui zo ding hi lo i hih manin mate. Tua tengah zong hoih, tua cianga hih i pianna gam ah mate hih dana nunga tuicim khong om cianga i huhte zong hoih sang a diakdiakin mate ko ka khualoi uh bangci ding ia cim ahih manin mate khuathaka kilalin hih tengah mate Zo ZIUSA te i thusiamna tawh tuikhuk hong kilamsak manin tua mahmah zong kei personal in lungdamna ang ko nuam ing. A kisam lai om ia? A kisam lai bel hi a pi liana bel ci dan gen ding om kei a, makaite siam thei mahmah maw. Ok, lungdam ei. He, kei zong kei muhna hi leh pen hih dana kipawlnate i neih pen thupi sa mahmah ing. Tun ei mun, mi gam mi munah om hi cianga maw, khat le khat zong kithei nawn lo. Ci mai leng inn lamah hi leh pen kei bang Tedim ah tawmvei om ngei ina, tua ka neu lai bang hi leh i vengte zong i theih mah, i hia lamte zong i theih mah. Hi ina, hih tengah hi leh pen i veng i pamte Mangkang Mangvom minam dang vive hi ina, hih dana kipawlnate om ciang pen i Zo mipihte, i mipihte koi tengah kua om a cin i vekpi a kithei kik thei in e maw, tua pen thupi sa mahmah ing. Tua in zong kipawlna hih dan lianpi i neih ciangah i minamte zong tawisang ahih manin zong thupi sa ing. Ina kisap nang nei cih bel le maw, mi tek hi ina, thupi sa mahmah ing. I makaite zong amau a hunte bang, amau a thate hong piakkhiatnate uh zong thupi sa mahmah ing. Ina, tun lam ciang hi leh pen nidang bang nawn lo ina, i Zomite zong mun tuamtuam pana hong tung ngeingai ta. Hong tung ngeingai uh cianga khatkhatte hi leh zong koici kalsuan ding cih thei lo ding uh e maw. Tua pen hia ei om khinsa i Zomi Innkuan makaite bang e maw, diakdiak a, a midang ten zong bel huh thei hi sa man, a hiang amau pai ding in e maw, ko hia no a dinga om ung, na kisapnate om a le maw, hia na mipihte ko hia om ung ci-a i pai dianga maw, i gen to sawh nang e maw. tua zong e maw, ken thupi sang a tua bel khih nai lo cih bel hi lo ne maw, ken tua pen kei thupi ka sak khat hi. Nai lungdam. Ding maw, hanciam lai ding maw. Kei bang hi Boston khawng bang hi leh Kim, ka nau Kim No khawng haw ai kia leh kia Danglawm Hau Lian ne. Tua tawh ka kikhol khong ciang bek maw Zopau kipau e. En teng pan hi teng kong tung ciang Zomi tampi tak tawh e maw Zopau kipau, Zola kisa, Zopau thu kingen. En teng pan cultural show khawng e a tuamtuam khawng kin hak ken tua hi Zo, hi khawmpi bang e a bawlsak e maw hi Zomi innkuan i a strength e maw tua kilang mahmah hi e maw hi i leadership a kipan hi executive, EC te i hun hong piakna, amau zong gim mahmah ding e maw hin in tua teng e maw ken tua thupi sa mahmah ing. Na sacrifice e maw leadership te sacrifice le teng pan minam khempeuh i leadership a follow in, hanciam theih lai ding hi leh bel, kei lam pan hi leh ken pilna mah e maw, ken thupi sa kai ciang a, en kei bang hi leh tun hi leh Zomi ci leng Harvard a kei kia bek om e. En teng pan MIT hi leh ka lawm khat tawh maw, ka lawm Hau Lian tawh om in, kei thungetna le maw, kei muhna hi leh maw, mai kum ciang ai kei leh mai kum 10 te, tu zaw kum 5, kum 10 ciang e maw, kei kia bek hi nawn lo ding in e maw, a dang mi nga, mi 10, mi 15, tua a tampi tak e maw, hi sang thupite, pilna thupite e maw, i hih theih nading e maw, hanciam nading ken tua thupi sa ing. MIT khawng kiho man nawn lo ding maw, tam lo ding a. Tua hi leh. Tulsa kiho man lo dan a maw. Ok. Lungdam ei leh. Ya, nang hoihte nong gen o, nang pualam pan na i ciang maw, nong dan nong gen o. Nakpi takin ah lungdam huai le angtan huai pen Zomi sungah ZIUSA hi. A hang in ah UN ah bangci a consultative member bek tham lo in ah, Kawlgam hi leh, India gam hi leh, vai haksa khat peuhpeuh om ciangin zong nu le pa dinmun in ah nadingin UN ah bangci dia i thu na na gensak, UN ah na na thu na sung ci-in ah, a sun a zan ci lo, a cingmayu a lut thei, a pusuak thei pen ZIUSA bek om ahih manin ah, hih pen i minam lakah kipawlna lian pen le a hat pen hi ci lehang a kikhial lo ding hi. Tua ahih manin ah mailamah nu le pa dinmun hong la zo suak lai dingin zong thapia theite in ah thapia in ah thu i ngetsak ding zong i vaipuak hi ci leh, bangci dia weak point i ci diam tawm khat, a lang lama ding gen hi lehang. Kei US kong tun zawh a kha nga bang pha in ah, a va vak kawikawi ka hih ciangin ah mun khatkhat ah pen Zomi innkuan le biakna pawlpite, bangci dia na diamdiam pha lo uh e, galngam le hangsa in a bang pianpianna khawng om ahi ve. In ah tuate pawl ah pen bangci dia hi a tung makaipite a nei chet hi a ci zong hi keng maw. Ahi zongin a kua a nei chet cih zong hi kei. A tuate pawl ah pen bangci dia kikhensiamna khat om henla biakna zong limtak pai in ah, Zomi innkuan zong limtak a pai ding a, a kisimmawh ding zong om tuan lo a, a lang le a langah membership ahi tuak ding ahih teh tua bangci dia mun khatkhat a piahtana nengneng omte pawl zong bangci dia mature understanding khat om thei dingin ah ki bangci a na om thei leh tua. Ai ve mate. Lunggulh huai sa mahmah ing. Tua pen challenge sang pen maw biak state le church maw in minam vai le, vai a pawlpi biakna vai maw. In example khat hong gen leng Zomi innkuan in nek khawm phawm lo ahi ve maw. Zomi innkuan in mi tui phum lo ding ahi ve. Zomi innkuan in crusade va bawl lo khol lo ding. Organize ba organize siate sam thei ci mai ni maw. Tuate pen biaknate a ding hi na. Biaknate in zong Zomi Nam Ni khawng organize se lo ding. Mate, tua ciang Khuado pawi khawng biaknate sep ding lo maw, minam makaite sep ding ci. Mate, tua nang zong thukim in hong om bangin. Mate, tuni lungdam mahmah ei goi. Hih question khat hong hong nin, hih mipi sung pan lawmte a dong nuam nuam mate goi. Khut hong lam. Oh, ye ve, a hong pai uh leh. In, khat bek ci pah lel ni maw, ama question pen khat bek a hong hi pah lel ni. Ya, hong phei uh leh. Hei, hei, Sia Paulo, Sia, hei. Kei zong kihel ding maw? Ok. Ngah bangbang ci ni kei. In, Zomi ci ni, sorry, Zomi maw, Zomi. Pasian thu mai nak le. A hoih nak le maw. Ei Zo tangvalte a hoih tam mahmah na, mate ei zong deih ding om luan a hiang. A hoih tam luan tel ding zong tam pong man. Hiah la, zani a zong lasiamte nong sa in a, i Zomi mah ngai zaw ing, amau zong la na phuak uh ahih ciangin a, ken zong i Zomite mah maw, ei Pasian mah, bangci dia i biak Pasian a kibang mah e maw, tua ding i zon thei a le zon ding pen maw, thupi sa pen ing he. Ken zong hih i dan a kibang e maw, Zomi mah teng pan i biak kibang e maw, Pasian mah tuate i pat ding e maw, ken thupi sa ing. Sorry le. Okay, okay. Hun kingah lai ung cia yang Huawei ung ken ke mai ing ina. Maw yang, mipi ten zong sawt lai ciang. Tua le question a dang a dong nom lai via. Ko bel a manman kuan hi ta. Siamah Cingpi na dong nuam hia, ya, Lom Daniel. Na doctorate ci hen. Hai, kei 2008 a tan 10 ong maw, hente ban 2010 a, hi, junior year le senior year kah suak in 2010 a high school man, hente pan 2014 a, tu zah kum 2 lai a, MIT pan bachelor man maw, hente pan tun kei tun hi le MD PhD program kum 7 kum 8 sawt ding, in tua pen ken kum 2 man ta, hente pan kum thumna kipan ding. Dormitory ah, kei bang hi le, kei dormitory ah, a mi khun pen hi le, dormitory khong ah nom ciang, ko ci laisim tan maw. He, in, kei bang hi le, ka khan sungah maw laisim thei lo, bang ci le, ka lupna tawh kinai lua ai ciang ai. I mu kha pa pa den. Tua ciang ai maw, hi library khong, ai kia le maw, hi khan awng khong ai maw, om ziau ne, in teng pan, hi tua tangah tamzaw sim. In khat vei ciang, kei kia khat vei ciang, motivate haksa ciang maw, ka lawm khat tawh maw, oh, laisim khawm ni, cin teng pan, amah, a hia lamah tu, sa kai kei hi lamah tu in teng pan, hi lana, ka distract khong ciang maw, oi, bang hang distract na hia ci le maw, kina khat accountable a khi maw, tua khong a tuamtuam hi kul ding in, hi lana, laisim i ci pen maw, hi lana, Mangte cih dan hi leh delayed gratification mahmah hi ve. Bang ci leh tuni, tu hun lian ah maw, yalat ka ngah lo na hang hong pai ding kum a cih khat kiciang ve maw, yalat ka ngah hi ding a ciang a tua khat ciang haksa e maw, inteng pan haksat hun zong tampi tak om. Inteng pan, he, inteng pan, tha ngah loh hun zong tampi tak om e, ai hang hi lana, i hanciam, hi lana maw, hi lana, strategy a tuamtuam ne maw, hi kisam e maw, inteng pan kei bang hi leh dorm khong hi leh bel, hi lawm, hi lana mi nih khong bek tawh e maw, laisim, mi thum mi li khong tawh laisim khawm leng, kitam kipau zaw e. Ta ciang a tua dan tuamtuam inteng pan khan a zong sim ngei vet lo bang ci leh, i mu den, i mu suak den kei, e ciang a. Hello. ZCD le ZYA holim khawm ciah tutkhop lian bel om kei. Ahi zongin ah, ZYA movement panin bel, naingan i party khat peuhpeuh i laihsa thei lo ding ZYA min tawh. Ahi zongin ah ZCD sungah, ZYA mi tampi tak om. In, tutung Kawlpi banga Chin Zi Yau Wen Zi a dem pen ZYA a phuante laka kihel bek tham lo in ah tuni dong a makai hi in ah ZCD min tawh a dem hi. In, ka cih dan a kitel dia, kitel dia. Om nawn kei mete. Ai ve tuni mate guai, nop peuhmah ina mipite mate, mipite zong lungdam, thu hong ngaihsak ni uh ciang mate, ko teng pa ding hong ngai kei uh le zong nuam lian tuan lo ding maw. In video zong bel ka focus pi uh bel i sam veve ina. In a tawpna i ka manman mate lawm hong pai teng hong introduce kik ning in, tua khit ciangin a lungdam hong kawm ning in maw. Ina, ya a nawl penpen ah den a hong lap lo na om khak uh le mate, hehpihna tawh hong ding in la mate. Sia Kham Lian Pau, Sia Pau No a kithei zaw maw. ZYA Vice President mate Kawlgam ah. Tua ciang ya Tuang hong hehpihna tawh hong ding la mate, ina Tang Suan Lian Tuang, Tuangpi kici maw, in MD le MPhD, baya PhD maw, chemistry maw, Harvard le MIT ah a thuah khawm maw, ina degree dual a ngah khawm ding cihna maw, ya sanggam nung Lia Lian he. Dim Thei Lian maw, a min neu Lia Lian hi ina, tu laitak registered nurse, Florida Hospital mate, Orlando a sem mate, in sang zong online a kah kawm lai mate, in lungdam ei. Tua ciang ya, inntek maw, Lia Dim Muan Kim, Kimpi maw, tu laitak Bachelor of Science mate, Biology, pre-med cin medical te a kah mau mate, tua kah maw, hi a sang min pen ya Lipscomb University mate. Ai ve, in na vekpi in lungdam mate, ina, ya lawmte bang hi summer, baya sep a nei lai mate, Tuangte pawl bang hi leh, tua ciang ya, Lia Liante hi leh amau nursing a buai mahmah ci mai ni maw, ya lawmte zong a buai tek, tua ciang ya, ZYA pu bang ka sap tantan, nitak ciang ya Chicago na len ding. He, tua, kisam bek hi lo. I pawlpi ten sum hau in, mi a sap ciang, love gift tawh, vanleng ticket tawh leng ko pek khat zong pia lo maw, ina, hehpihna tawh minam, nong huhna nong pia un, ko Zomi Innkuan in sum hau lo mate, ina, tua, nong huhna nong kipia tentan un ci ina, tua, amau sum ngah ding lamen vet lo a, mate, a hun pamei pipi hong pai uh hi ci, mate, guai hehpihna tawh tawmna na, khutbetna tawh, mate, lungdam kong ni leh.